hami sisada pandohan do di hapareleon ni ompunta i. Jadi songon dokkon ni anak niba, tung sada pe hami mandokkon hata na uli, sude ma hamu dapot pasupasu. Nah, jadi songon i ma. Nah, jadi gabe jala horas. Di bagasan tingki on nunga masuk hita di angka hata uli ni ompunta i, laos di angka parleleon ni ompunta i, angka dongan sabadan dohot di dongan tubu na marhahamaranggi. Mauliate ma tu Tuhanta Debata di basana. Boi hita marhahipason di bagasan tingki on, i ma di bangke ni inang na saur matua. Jadi songon i do. Hami pe amang, ompung ni Oma Doli, tonggo sisada tangiang do hita. Ala hata ni na matua, amang, mandokkon manuk ni pinangge inna, otik-otik na marhira. Sirang maraleale, dubian na matean i. Na sarupa do hita, na sitaon sisada lungun do hita. Hami sian hata ni ompunta i, Ompu sian Bona tu Ompu Baga. Naingot do hamu. Naingot do hita di angka parleleon ni ompunta i. Jadi hami pe amang, ompung ni si Oma Doli, sepanjang umur amang, martangiang tu Tuhan i. Asa biar boi dope ho maniroi on di sude angka gellengmon, angka pinomparmon, amang. Hape martangiang tu Tuhan i. Asa bintang na rumiris ma inna tu ombun na sorop. Anak pe di hamu riris, tamba ni angka tubu, boru pe di hamu. Jadi asa mangkaduhali ma, asa andor halumpang ma inna tu tubu, tali batu ma tu tubu pahompu. Baen saur matua ma hamu di hamuna sahuhut on. Hasuhuton. Paringonan ni anak patogu pahompu. Tung tangkas ma hamu tu na marnini, tung tangkas ma hamu tu na mar. Jadi asa sahat ma tu, sahat ma tu bontean. Olo, santabi angka hata na uli tu hamu pompar ni inanta on, na saur matua on. Sahat ma hamu horas jala gabe. Adong hata ni na matua, sian mula-mula, sian mula somba. Mandang ma mula-mula, pas mandang ma mula somba. Mauliate ma, asa mangaliat hami, asa masisuk-suk hami, gari hami, na paraleleon i. Mandang ma gondang mangaliat i, asa liat parhorasan, liat panggabean di pomparan ni dainang nami na saur matua. Mandang ma. Angka songon somba manang angka sabi-sabi, masisabi-sabian ma hita, masiulos-ulosan ma hita. Ima sidohonon nami tu hamu. Jadi nuaeng pe amang pande nami, nunga hami di angka pomparan ni ompung nami, di angka na marale-ale, di angka dongan sabadan, suang songon i ma hahadoli nami. Asa tongtong hami masisuk-sukan, baen dalo ma di hami gondang hampurna. Jadi songon i. Adong hata ni na matua, ala sian tio, baen damang di hami tio, las balundang, las hata. Partingkian on pinasahat protokol. Mauliate. Hujou hami ma dongan pangalompaan nami. Mauliate ma tu hamuna, Raja ni Suhut na mangkatai tu hami atas nama pemerintah desa. Jadi hami atas nama pemerintah desa, nang pe so dison hami angka amang saluhutna. Langsung ma hami, baen ma na waktu do mungkin larut malam, lam godang angka naung mulak. Jadi tung songon i pe parro nami amang, gunanya suhut nami, songon na hurang di hamuna. Jadi hami atas nama pemerintah desa, parjolo hami mengucapkan turut berduka cita do hami di parlaho ni inanta naung tapadapadahon, naung maninggalhon hita sian portibi on, sian dia ma parjolo hami mandok tangiang tu Tuhan i, asa tung dijalo na tuatua di dalam tangan sian muna i. Jadi songon hami ro donganmuna sapardara. Di tangiang nami, di partuaon ni ina na tahaholongi on. Di bagasan gomos hami martangiang, anggiat ma di tangiang ni amanta raja dohot inanta soripada nang songon i na marholong ni roha. Tu ari marsogot, mulai di borngin on dilehon hamu hahipason, dilehon gogo. Di ari marsogot di na pasidung ari-ari ni natuatua na tahaholongi on. Jadi mangido hami tu hamu amang inang sian tonga-tonga ni paradaton i, di na mangulahon ulaon na pinasahatmuna tu hami dongan saparadaton, boan hamu di tangiangmuna, asa di bagasan hahipason hami mangulahon ulaon i, jala di bagasan gogo, asa taruli di las ni roha. Jala nang hami martangiang tu hamu saluhut bona hasuhuton. Tongtong Tuhan na mangalehon gogo hahipason di hamu, asa boi di bagasan las ni roha di na pataruhon sogot dainang na taholongi on tu inganan paradianan parsahutaon. Jadi songon i angka sian LPM na adong di desanta Sibaragas on. Sai anggiat ma di bagasan sonang ni roha hita laho manjalo pasupasu na sian Tuhan i. Marhite ma di hamu amang parmusik nami. Naeng mangaliat ma hami mangaliati bangka ni natuatua nami on. Songon ganti ni andung nami. Songon didok ni natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma di hami gondang mulamula, padomu tu gondang somba. Laho mangaliat ma hami mangondasi ina na huhaholongi on. Baen ma di hami gondang liatliat i. Ulaon saparadaton nami. Baen ma amang songon didok ni natuatua, tinahu aek tio binaen tu panasahatan. Baen ma di hami sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu pinompar ni inanta na taparuparup on. Parjolo do hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, siala di pangiringiringna di hita saluhutna marhahipason hita sahat tu tingki on, i ma di na paruparup bangke ni inanta na tahaholongi on. Jadi sian hami punguan ni Parhutala, gomos do pangidoannami tu hamuna saluhutna, di hamu pinompar ni inang on, asa sogot Di na laho patubegehonmuna ma inanta on tu na liat na lolo, tu raja ni hulahulamuna, tu raja ni dongan tubumuna, nang tu bius. Asa marsada ni roha hamu, sada ma hamu songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Songon i, sogot tutu sisada tangiang hita, anggiat dipatiur Tuhanta parlangitanna, asa tiur ari sogot, bungkaonmuna ma di bagasan las ni roha, marujung di bagasan dame. Horas ma hamu saluhutna pinompar ni inanta naung saur matua on, horas ma hami, horas ma hita saluhutna, boti ma. Sada do anggo tangiangnami na rap jongjong di jolo on, manangiangkon anggiat di ari marsogot di partuat ni dainang on, di bagasan dame hita saluhutna. Sian dos ni rohanta do ingkon di borngin on hami mambaen angka silas ni rohanami, tung na songon dia pe angka lios ni rohanta di punganta i, mangkirap sian na dao ma angka pansamotan tu joloan ni ari on, na gabe pangkeonmuna di bagasan keluarga, tongtong hita di bagasan hahipason di lingkunganta i. Songon i ma jo hata sian lingkungan, mauliate. Di dos ni rohamuna, di bodari on, di na laho mangondasi inanta naung saur matua on. Laos songon i ma di amanami Ompung Simadoli. Panjang ma umurmu, pengpeng saur matua ho tu angka ari-ari na naeng ro. Asa boi pasahatonmu pasupasuan i tu saluhutna angka ianakkonmu. Sian hami pomparan ni ompunta, sisada tangiang ma hita, sisada pangidoan tu Debata. Di hamuna na sai tutu pomparan ni inanta naung saur matua on, asa dapot di hamuna, asa tuat laklak tuat singkor marsinondang bungabunga. Di pudian ni inanta naung saur matua on, tu banana, tu banana, tu boru na tu boru, lobi tangkas do hamuna saur sarimatua. Asa bintang na rumiris i ma i pe ombun na so marot di dolok na Purbatua. Di pudian ni inanta naung saur matua on, ditambai Debata ma di hamu anak riri, boru torop, lobi tangkas do hamuna saur sarimatua. Jadi andor halumpang togutogu ni lombu, tali pasa sanggopan torop. Pengpeng saur matua ma hamu saluhutna. Di na marigiring anak, di na patogutogu pahompu, lobi tangkas hamu sahat marningan. Sianjur mula bapa, baca mula-mula, baru mula ada orang. Di hamuna parmusik nami, asa tumian panggabean parhorasan di pomparan ni inanami naung saur matua on, baen ma jolo gondang do i, arang-arang do i ma kan. Eklisia. Jadi tingki on ma ro ma hami songon na manompa-nompa hamu. Jadi amang parmusik nami, alani sabola-sabola na hami kan mardongan tubu tarlumobi di dalam parmusik. Suang songon i nang di lingkungan Santa Teresia dohot di arisan ni Martala. Baen ma jo gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma. Baen damang sitio-tio, baen damang sitio-tio. Totap ma ho borhat tu na dao, holan Jesus baen donganmi. Toguonna ho, ramotanna ho, sai tiur sude na langkami. Nang landit porhot sidalananmi, nang hansit ngotngot rohami. Ndang boi ganggu ho, ndang boi lilu ho, molo Jesus mandongani ho. Di na loja ho nang holsoan ho, Jesus ma tongtong donganmi. Urupanna ho, apulanna ho, sonang ho tongtong di dalanmi. Nang dao tahe situjuonmi, ndang maol ho tolhas tusi. Dipaima ho, tomuonna ho, tung sonang do di lambungna ho. Di na loja ho nang holsoan ho, Jesus ma tongtong donganmi. Urupanna ho, apulanna ho, sonang ho tongtong di dalanmi. Nang dao tahe situjuonmi, ndang maol ho tolhas tusi. Dipaima ho, tomuonna ho, tung sonang do di lambungna ho. Nang dao tahe situjuonmi, ndang maol ho tolhas tusi. Dipaima ho, tomuonna ho, tung sonang do di lambungna ho. Dipaima ho, tomuonna ho, tung sonang do di lambungna ho. Dipaima ho, tomuonna. Sai ma hita anggi doli, bona hasuhuton. Gokhon sipaimaon, joujou hinarohon. Sahat iba di antaran na binahen on. Tiar do lagi hundulan. Jala sahat dison. Pinggan na hot di hundulanna. Naporan tiar. Ringgit ni soara dohot piso halasan. Boras ribu-ribu. Hata na uli, hata na denggan tangkas ma dipaboa bona hasuhuton sian i. Sungkun raja, sungkun adat ma i tutu na pinasahatmuna i. Ia tangkas uju Purba, tangkas do uju Angkola. Tangkas raja i manungkun, tangkas do hami hasuhuton marboaboa. Ia hatana raja ni haha doli dohot anggi doli. Di ari naung salpu i. Nunga parjolo marujung ngolu natuatuanami. I ma Ompu i Ruma boru Sianturi. Di ari sadari on disangkapi rohanami. Naeng pasidungonnami ma ari-arina. Taruhononnami tu inganan paradianan parsatongkinan i. I ma tu batu na pir, tu batu na marsusun, rihit na marlapis na pinadomu ni aek na tio. Jala dung singkop i annon. Padalanonnami ma tamitami ni natuatua i hombar di adat na pinungka ni ompunta di hita na marhahamaranggi. Boru paradatan, lumobi ma di sangap ni raja i hulahulanta. Asa anggiat mangido hami di tangiangmuna rajanami. Di pomparan ni natuatua i. Di angka na so dapot arrongkap marhite ulaon sadari on. Gera ma ditongos Debata di angka sirongkap ni tondina. Jolma na olo gabe, jolma na olo horas, huhut jolma siganjang umur jala saur matua. Di angka na di parsingkolaan, asa tongtong tangiangkon hamu. Asa dapot na niluluanna, jumpa na jinalahanna. Las badanna nang partondionna di angka manjalo na pinarsitana i. Molo tung adong di pomparan ni natuatuanami na so dison badanna nuaeng mangadopi bangke ni natuatuanami on. Tung tondina pe dison. Hugokhon hami ma ibana. Asa anggiat di tano parserahan i hipas di angka na mangalului ngolu siap ari. Godang do angka rajanami, pasupasu ni Tuhan i marhitehite hamu sitangiangkononmuna. Asa anggiat nian tu angka tingki na naung ro dapot na niluluan, jumpa na jinalahan, hombar di angka kemajuan di negaranta on. Ia manungkun raja i, i ma hatana. Jala nunga sahat nuaeng dison i, i ma pinggan pasu, pinggan na hot di hundulanna. Tongtong do dibaen ho on marisihon uhum ni ompunta na parjolo i. Hot do uhum i dipangke ho nuaeng, tapangke di bagasan sadari on. Hot ma pasupasu ni Debata. Jaloon ni pinompar ni anggi boru Ompung i Sirumboru i, na parjolo ni Tuhanta. Tiar ma panggabean parhorasan. Sijalo nasida tu angka na ro di pudian ni inanta i. Asa tu tiona ma aek tahongonna. Asa tu hipasna ma nasida di tano parserahan i. Hata i do tangiang, tangiang do hata i. On ma hatanami, on ma tangiangnami tu Tuhanta. Asi ma roham Tuhan di bagasan sadari on, lehon ma di hami dame dohot las ni roha. I ma di partuat ni natuatuanami Ompung i Sirumboru on. Songon i pasupasuna i hot dijalo nasida tu angka na naeng ro. Asa tiar ma panggabean parhorasan. Lumobi di angka na hurang gabe dope. Tiar dalan tu julu, tiar dalan tu jae. Jala dison nuaeng parbue pir dipasahat nasida. Asa di ruma pongki ma bahulbahul parsaoran. Tu ari angka na naeng ro, pir ma partondion nasida, lujuluju ma dalan ni panamotan. Las dison nuaeng ringgit tu soara, tu tiona ma tutu. Molo tahon nasida, ia nangkok nasida tu dolok dapotan las ni ari, tuat nasida tu toruan dapotan mual na tio. Sude nasida na pinompar ni angka natuatua i tongtong ma dipasupasu Tuhanta. Jala dison muse piso halasan. Songon na pasahathon nasida di sadari on. Di hita na pasahathon tami-tami na tu Tuhanta, las ma roha ni tondinta, las ma rohanta. Di na boi dipaborhathon na tu Tuhanta annon, i ma tu batu na pir, tu rihit na marlapis. Dipasupasu Tuhan ma tutu, tu torop nama pinomparna. Asa bintang na rumiris ma inna ombun na sumorop di dolok i Purbatua. Di jolo ni ulaon na sian Tuhanta, ditongos Tuhanta ma di pinomparna, tubuan ari siborot, tangkas ma dongan i sasak matua. Ima tutu. Ima tutu, asa tampulan ni sibaganding ma di dolok ni Pangiringan, di hita na marhahamaranggi saluhutna, tangkas ma tondinta masipairingiringan. Ima tutu. Ima tutu, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Tapasahat ma annon ulaonta. Lumobi ma anggi boru, ompung Sirmabortu. Dolok-dolok Dolatimpu ma tu Simin na marlapis i, sahat tu saluhutna, sahat gabe boti ma. Ima tutu. Jadi, nuaeng pe hita suton jongjong ma hita. Husapol ma. Sapol mama. Di hamu inang soripada. Husapol mama. Sapol mama. Nah, patolu hali ma. Di hamu amang bona suhut on, husapol ma. Sapol mama. Horas. Terakhir di panjaran nami asa rade hian ma manjago. Ndang olo marsak be nasida, holan na saba nama i. Ndang olo marsak be nasida, holan na saba nama i. Ro Ho Tondi Porbadia, sai bohot ma tu hami be, asa marholong be tu Ama na manarihon sasude. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Tuhannami jala Debatanami, unduk mandok mauliate rohami ale Tuhan tu adopanMu di bagasan manogot on di pandapotan ni ari. Siala tongtong do dilehon Ho di hami marhahipason hami ale Tuhan, boi hami tolhas di bagasan manogot on. Tangkas pamotoanMu do ale Tuhan di ulaonnami. Tonga ni bagas on Tuhan. Di naung tangkas na hupadodo hami inanami na huholongi hami. Alani i ale Tuhan, tongtong do hami mangido tu adopanMu di sude angka rencananami. Di bagasan tingki on ale Tuhan, naeng pataruhonnami ma inanami on tu inganan paradian parsatongkinan i. Alani i sapatiur Tuhan ari, pasada roha do Tuhan, lehon dame na sian Ho i asa anggiat mardalan di sude ulaonnami di bagasan sada. Angka na marujung be Tuhan, tongtong do pe ulaonnami, tongtong do ulaonnami. Di bagasan tingki on ale Tuhan, marpungu hami saluhutna sakeluarga, lumobi manang pomparan ni inanami. Di na pasahathon angka hata na uli, hata parpudi, manang hata parsirangan sian inanami. Torangi, ajari ale Tuhan. Asa anggiat tung tulus inanami on boi pataruhonnami tu inganan parsatongkinan i. Alani i Tuhan, huboto hami pardosa na godang do hami. Jumolo urasi hami Tuhan sian pardosaonnami. Asa anggiat tung tama hami Tuhan hasahatan ni pasupasuM na naeng siulaonnami. Antong asi ma rohaM jalo tangiang pangidoannami on marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus, sihophop hami. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Tiur roha, tiur roha. Selamat jalan, Inong. Sude gellengmu. Roha ni Inong hadir do hami sude dison. Jangan ulas berarti. Son do si Ilma Paupun. Si Ernest Gideon, sude angka pahompu, Jakarta, sian Manado, sian Palembang, sude do hami. Mauliate ma di Tuhan i, dilehon kesehatan hami mardapotan Inong, mangatahon Inong tu inganan parsatongkinan i. Selamat jalan, Inong, istirahat. Selamat jalan, Inang. Mauliate godang, saleleng on Inang memperhatikan kami, telepon. Terima kasih atas nasihat bimbingan yang Inang berikan kepada kami, akan kami laksanakan dalam hidup kami. Kami sertai dengan doa kami, perjalanan Inang menuju rumah Bapa di surga. Selamat jalan, Inang, dan cucu. Selamat jalan, Ompung. Kami di sini semua berkumpul untuk mengantar Ompung. Semoga Allah di surga berkenan untuk menempatkan Ompung di tempat yang terbaik di sisinya. Doakan kami ya, Ompung, anak-anakmu ketemu di sini. Semoga kami bisa tetap berbahagia meskipun ditinggal Ompung. Selamat jalan, Ompung. Ompung, berbahagialah di alam sana, tenang di sana, semoga diterima di sisi Bapa. Kami dari sini memohon doa supaya cucu-cucumu ini jadi anak yang baik bagi orang tuanya dan berguna bagi sesama. Maafkanlah kesalahan kami yang pernah kami lakukan kepada Ompung. Selamat jalan, Ompung Boru. Selamat jalan, Boru. Selamat jalan, Boru. Berusaha buat para memang. Ayo, maaf, no. Ale nang pas di jolo nami, no. Jadi selamat jalan, no. Dang dohot ompung, no. Berusaha do, tusi makan nama dulu, no. Ba, dang boi. Kon orang tua do, no. Asa boi pada di sini. Mangkorasi ma tondi, no. Anggo angka pahompu makan itu. Na so rongkap na angka na so adong. Jadi, no, sai martangiang partondion ma asa kada dapot rongkap angka pahompu, yakin do. Selamat jalan ma, no, no. Inong. Mulai sian parsahitonmu, mulai bulan 12, sahat tu na laho-laho, inong, huboto do. Jala ndang tagam rohanami, inong. Ro songon i parlaom. Holan engkelmu do dibaen ho. Bau, tarlumobi tu parumaenmu. Asa mandongani ho siap ari. Pangidoanku tu ho, inong. Ahu baen hami be di ulu, ahu baen hami be asa na tolap nami, hami sebagai anak na di huta nang na di pangarantoan. Pangidoan nami tu ho, sai mangkorasi ma salam. Badanmu do naung malangke, alai anggo tondim tetap do mangolu marhite-hite hami angka anakkonmu. Tangiangkon ma tu Amanta Pardenggan Basa, asa boi sude pomparanmu mangihuthon kemajuan ni negara on. Jala pos do rohanami tu ho, inong, na burju do ho tu hami, tu pahompum, nang tu parumaenmu. Sai mangkorasi ma, inong, sahalam, selamat jalan ma di ho, tinggal ma hami di bagasan hahipason angka sude pomparanmu, da inongku. Anakkononku, inong. Parjolo selamat jalan ma di ho, inong. Udah anakku. Tu inong, jat memang berpendadingkan tu inong. Nang nasupo di rohangku tu ho. Dang. Molo husonggaki pe ho, asa malum do tangiangku i. Boi do hita lepas, nang na dia rohangku. Godang kesalahanku da, inong. Alani burjum do, gersa do pahompum i, ho, lambat ni do ho da, inong. Tidak boleh. Selamat jalan ma di ho, inong. Anggiat ma tu hami sude, jadi tinggal hami. Untuk pesan ya, kayak geleng moda, inong. Boi, ya, toko. Termasuk memang ini belum kok, inong. Boi, ya, toko, pomparanmu sude, hami da, inong, kan, selamat jalan ma di ho da, inong. Martangiang ompung. Tangiang ompung. Hami angka ompung on. boi jadi kebanggaan orang tua nangkin, Ompung. Selamat jalan ma da, Ompung. Sai mangkorasi ma sahalam tu hami sude angka pinomparmon. Tangiangkon ma hami angka pinomparmon, Ompung, asa lam tu dengganna tu joloan ni ari on. Rekan-rekanna. Sanga do rekan-rekanna. Rekan-rekanna, wah, sianna. Sianna do.